Dameni debatana sumurung sian salut naroha ima na mangaramoti ate-ate nang pikiran muna di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Na perjulu moliate ma di pajakonon ni huriaon di hamuna salut na perhaladu dohot sudi ruas na di HKBP Parapaton tu hami tamu ni huria na sian dua inganan imana sian medan dohot sian HKBP Pia Raja Tarutung jala sahak matong tabi sian padita resort HKBP Pia Raja Tarutung tuhita saluhutna. Ia au songon tertib tinggi ima padita boho pardede padita na mangula di jabatan na asing songon ruas perhaladu tong di HKBP Pia Raja ima mangula songon pengajari manang na dosen di Institut Agama Kristen Negeri Nadi Tarutung inata boru situpul rakdo dohot tita di son opak mereka dihami siakangan ima boru nunga kalas togu SMA jala siapudan ima sinomoropat kalas 2 SD tinggal hami di Tarutung jala hira beda-beda sautik dohita hamu daerah wisata na terkenal di son ia jauh nami hira-hira 375 meter ma sian air soda ya dibigamu air soda gitu ye sahuta do hami do paditatta do inak paditatta di son imajo amang saotik partidat data tabereng ma turpuk jamita dihita di minggu pa 10 sadahon dung trinitatis son ima sian buku ni Yohanes di bidu onom mamuka sian ayat 47 sahat rodi ayat 54 tapayutihut ma di bagasan rohata hujahahon ma sianon. Jadi dia lusi Yesus manasida una kamu marmungut dangadong natarabay rotuau iya so tinogu ni amay namar suruau jalaau paheheon ibana diari parpudi natar surat do diaka panurirang na pinudaan ni debatama na sida saluhutna ganup na manangihon amay jala namar guru tu ibana ido na rotuau dangdung adong nian namar nida amay holan ibana naro siad debata ido namar nida amay tutusi tuturo na hudokot hamu na porsia ido naung gabe na puna hanguluan na saliling nililing na ayat 48 ahudo roti hanguluani namangan man na ido akka opumuna di perhorsian jadi mati do odo roti na tuat siya benua gijang asa unang mate na mangat kosa audo roti na mangulu na tua siyan benua gijangi manangise na mangat ton rotion ido mangulu sa liling na iya roti silihonokki bain hanguluan di portibion ima dagiku dungi marsual ma akka jahudi sama nasida ninnama behama bahenon ni halakon mangalehon daging nai panganotta jadi dido Yesus ma tunasida tutu si tutudo hatakot tuhamu tung naso dapot hamu hanguluani moloso di pangakamu daging ni anak ni jolmai jala so di inupamu mudarna dapotan hanguluan sa diling-niling na do ganup na mangatod dagiku jala mangidum mudarhu jala paheheok kudo ibana diari parpudi ido sahakna
Hurian itu hatta nani holongan di bagasan Kristus Yesus tuatai. Sian nasugut nunga marhubas sami di son. Sada sidohonokku hamalateokku tu debata marnida huriaon imana perjolo. Teraturdo perkhalado di bilu perhubasan jala macai di splido nasida 10 minit naik nama mamang atau mahita marhubas. Jadi luar biasa doh dalam suaksoni do nang tuminggu saunari nang piala gudang korna sugut gabi terlebak otik tong do dihurus nasida so minu petahopan kita ina rohana sahotik hale tong do minu mau ngunang gabi bohamai asa unang terlebak per mingguan on ima jona perjulu na peduahon luar biasa akakuri terlumubi nak kening di kur tahun para seni rohaon urip puna festival hamu majuara sedena ape nuku begi tikting luar biasa inna rohakku ma mau lihat ma yang go di hutan nami di tarutung ba molo songonor pani bagak na do takka ama merjas lengkap festival mau minimal antar resort alai on luar biasa do hamu yang go di gereja nasingon ngado honon martoba mahita ledak pole nok sahak mai jala sada tudu on tu nanaing si begiota si jami taon molo taingot molo nuaing ima minggu pas 10 sedehon dung trinitatis molo taingot hira sebulan nasalpu namarate manangatul minggu nasalpu di minggu paweluhon ia jamitata ima taringo tu Yesus pangurupi di ngoluku dungi minggu pasiahon ima taringo tu jakoma habisuhon sian debata dungi na diari minggui didok mamuse ingot tamu de penari minggui manginang ala jonok dope haholong ima sian na tulu ya mang dia mana maul di sini tok saru baru warone purtiyo culi songoni tu memang ngiri doi maul jadi amang inang ima tabuni jami taton jadi sahak meitan waing on Yesus do roti hanguluan lau mangatusi na diari minggui ditolong jami taon meitan non na maul na ima na diari minggui haholongi mamusum. Jadi omma amang inang semoga merhite-hite ayaton mampu mahita makaholongi musuh ima persoalan dari yang minggui jalannya atau persoalan amang inang itu radong do ala kebetulan aterrejido mambejamita tu YouTube jadi terong do makomen bohama carani on amang ina dak kue lusiat tonglok mezi narakku jamita hari minggu mengelusi narakku rupani gudang do memang gabe ama guarnionate merungut-ungut songon nadi ayat 43 didok di ayat 43 tai jadi dia lusi Yesus manasida unang hamu marmungut-mungut di hutan nami marungut-ungut doi dokon molo di hamu ido tokan omah ro perjolo marmungut-mungut molo di bahasa para pakna molo najulu hami diterutung molo songon nasege iba grammar do tensis mirip horo-horo song nei para patonin ro habe jago-jago ne para bahasa Inggris kan molo bahasa para pak neon aman yang idok konson grumble inna grumbling adon arah hadu guardian lain mar bete-bete ima bahasa nami molo dia mulak kur mar bete-bete songoni ma ala ni jamita na minggui gudang ma mar bete-bete murah-murah naya mang di surga ma songoni ni hawolongan musuh ngapola ni ibadamu harga di model dibe tong muse hawolongan ni om may bena marmungut jela amang inang dung songonon gereja lemaju ekonomi pe tarok maju nang penya cerita na julu jago hiad do hami para paton terus do pede gereja besok nari pe pede do guru kita menam tong loro dua tarok maju nang makmur dan kemakmuran mabai jol madang merungut-ungut molo huida sian hutaringote nak manginang jas do takka kabaya brokar dan ngilte na merah adong do pehamu inang ne baju baru noeng baju na liling di
Bahasa sini nahuti saya nak pasal pitu dah. Adik nak salah majahit apa tiba-tiba kemarin itu jolo kan. Dah ada orang amat doa kemang. Dah orang masalah. Mula pola Allah songoni berarti keinginan lau merminggu ngeluar biasa. Alai ternyata. Boy do lupa jolmai ala aman situasi dengan perekonomian. Gabe asing manang namar geser motivasi di jolma tu gereja. Mula tu kana poso, tikina poso au. Adong dua tong motivasi nibe atik boha adong andot tamu atar songonna manis sawotik manang begak. Bui maraju pangandoni. I majurupani alasan. Tu gereja bui songoni ala ibana petugas sampai bunga asau pandang-pandang jono bunga na huba ini. Nah. Mula songono merkur kebetulan seragamu memperjulu pakion nami apalah di tanggal 1 September sasongon namanya condo putui ala gudang dohi dan aking mga rekam gudang do songoni dungi no parana saoti persoalan na ala ngaso maliban na dirijen selion margati majo dirijen da gabi olo do malas tu gereja buy do songoni per di sada gereja adong dotong song lider alai papinda tempat nasida saya bola kiri head do bisa bola kanan 2 derajat tok persoalan adong do songoni suak songoni dang gubung ekur bosa ke betamu di julu mami ke betupudi inda perpiara aja misalna bui detong dang lebih hami bana nai adong do songoni ima persoalan bui do tong dang songoni nyan ima akka pergeseran na mengganggu iba rotu gereja budi songoni akka omma ungut songon nar minggu ima ay maul mai ungut doi komplain nina alai dison amanginang bahasa marungut talaki jala alasan neo 43 ima dung di biduo nama amanginang giring-giring listen. Marang nai seme hele nak terganggu kita kan au terganggu uripu mulai nama songoni baba benda dosen ni mang nagurui bahkan hola lot yang harong ngolas ni roha apa sa ayat do behamna lanjut uripu mulai nama inaraku oke olah ni dia tayo nang gabe lubaw. Jadi omma nama yang utamakan nih serius ngomong anda memang terganggu nak ngurip pemula nama jadi 12 ayat tu Tuhan memang kelamu ala gajang dong 12 selalu simak jadi omma umuti amanginang ala memang di bidu onomon seperjulu amanginang nunga di dia Yesus be marhite-hite 5 roti 2 ikan mangan 3.000 hala amanginang 5.000 hala jadi Roma nasida dungi suatu hari muse daktar ida Yesus ala lao tu Kapernaum idu laki ma Yesus dungi dung dapok na Yesus ay sari hari do sa iso Tuhan inaka nang manganong nang butongon itur atar songon nakijam do Tuhan mengelusi ai soau nani dua macugari sadi hari dosa dison bila mana engkau tiba inna do harusnya jawaban na do naking 2 jam na salpu anggo daw dang au nani dua muna ala nabusur dohamu di manai di nahuliani di roti benna di dudui hamu awinda nabuai do hadir Tuhan Yesus noang dison dohonon na bahasa malaco tu gereja alanion ai dang jago hiab be usahakon dang pola percaya diri hiab be tu gereja ima dang mampu au makahologi musuku basa lang ulo situa ai buama di kantor ikut dong anakku de dong aku tu kafe songon nasigenau alai od di boto Yesus do manginang di boto Yesus do motivasi harorot tabu son nuain molo ina piaraja pe alasa ruas sami halaki majud huatai sawotik kan do permidan unang majud nung kecil rohana tuel na budu nuaingon rotamu tu son gebe di bain on sampingan nomor 5
sambil nok kita merminggu di parapak nenek. Mula songon na bonus ni mall 3 in 1, 4 in 1 nenek 2 in 1. Sada na tinebak. Lo bisa 2 hamna. 5 main. Duk saya nomor minggu hita tapi lik matong asia sa tong 10 sampai ta kaliling. Mar selfie mahita isan nenek. Dengan nomor ketiba cuma terjadi di padita tersongona manok kita. Warna ama kode dress nenek, dress kode. Tu si do laona. Kalian ko perpiara aja do permedan. Itu ribayat do ni dress kode na merah do na kuning. Inggoy lumayan do pi. Buhakan asingi. Hola kode dress lau mar selfie do. Dipikiri sedih matu rota warna hama celana jeans do manang na celana jengki. Nenek sambil mahitan non la sisi mata sangahom merminggu. Ngiri do kan. Rotu parapak pas hari minggu alai disempatkan merminggu. Nasubuh itu laki masuk tu sekolah minggu asal magui merpoto. Asa hatok merdelani hamuna. Arong ko songoni. Nyata doi. Alana HP foto na di Facebook kamu na selfie. Mengusah dah bersekutu dengan teman seiman di parapatin. HP gua masa hatok saya. Anggo di foto tuan Yesus dia muna di foto di. Menang nunggu dan kuan nobe muna manur oleh-oleh daripada durung-durung muna tu gereja di foto Tuhan ini. Hatar songoni mah. Ima ibu foto di. Ngiri lo si pata Tuhan ibu tahu itu sudah. Bayi masih laki ni. Ai kan berbahasa-bahasa kanang mangas 5.000 laki. Wama Tuhan. Sa di hari koro ala memang Yesus si dak sanga lau tu pareu. Ai na ngiri lo tong ro obak ikan. Merdel tuan Yesus langsung merdel di sisinya iki. Holan nang ditugu muri na ibana sisian nai itersaha di seberang. Hera jolmai nai karu tuan Yesus. Sa di hari do usaha Tuhan. Bila mana engkau sa? Tang Yelusi. Kita bebu di songoni. Ananido didok manusia dia ayo bak pulobak. Dan adong na terbayar rotuahu iya sudah tidur ni amai na marsuruahu jalaahu pakeheon ibana di hari parpudi. Jadi godang do jolma manyutun ayo bak pulobaton mergabus. Ai ima deida benak na marhuriaun ninna. Arong do songon ima de lain na marhuriaun ikut tu si deba dua lisa minggu tu 2 lisa minggu merkurbe lingkungan merkurbe ina Deborah. Obat makur hubayak komeda ina. HP memang sahid nadi. Butamu sahid na. Hasoloman ni rohana do nana tampil odang nana yang menangise. Nyata. Memang sempak dak tampil halaki ale kor anu. Sehli uno bulan mahamu markorina. Wasa songoni. Na ubah kor ni halakan. Molotumpe nunga digijang ni level di imata ada umbah angguau iko merminggu doau solau peta ho manang dia iko nido dan bozia gijak konoton to ima di ayat 44 idok do jadi dia lejus benasida dan adong na terbayar rotuau iya so na tinugu ni amai artinya molope ngatamat kita siadna huruk naking ngana jago yekia ni mula mata di parinsan olu sedari lau berdelen di siatar misalnya anggo hita nak yang berdelen hola di gereja terus gotong royong misalnya dan buitong kijang roha marhite-hite ayat 44 amanginang dan ngadong na terbayar rotuau iya so na tinugu ni amai marsuruau jalaahu pakeheon ibana di hari parpudi. Jadi anggo sasitong darang pola hola songoni amanginang ringan di jami tahun artinya songonon nau tahatai 2 kelompok naking satu dah berjuna ima motivasi harorona tu gereja adalah untuk kebutuhan jiwanya jiwa dalam arti hajol mauna butuhana adong do disada huria aladong di botamu do konsination mulu marlelang sanibena maju model ulos alian dudung laku dilelang mulak model letu ibena adong kosong nikah artinya untuk pesta pembangunan berikutnya dan oleh BIBN aladang ulos na dituhor oleh panitia dan royok kamu nah ngabe ngasai beis songoni du HP nasui tapi masih tolongan neng nih do di gereja pe neng berbisnis ma bayon ibu Tuhan ini jadi unang maro jolmai itu gereja unang maro wisatawan itu para paton holan lau satu kikien asal mah terhilala di sanga bergereja neng nih iri so ngiri do
Molo na undinguluna do songo judul ni jamita tahun ima Yesus do roti hanguluan ikut jelas do songo namanginang bahwa memang kebutuhanku akan firman Tuhan lebih sian godang ni depositoi, lebih sian godang ni ruko na baru dibanguni, lebih sian nafsuku mamereng hauliun ni portibion ikonima iman ni dokna asa mampu berkata Yesus do roti hanguluan ikonima ma iman na perjolo ala nido di ayat berikutnya sebelum ayat on ima duk say nakine dok ni Yesusi idok manguse songonon. Jadi buah hama bayi nami Tuhan asa mau sami dihatami asa gebe ho roti nami nu jago set artai selhutna buah bayi nami harus kerjoon nami hola dinna Yesus do porosea maho ha porosea ima ido dido molo di ayat hola dibuka kamu Alkitab munai salebar tepudi ima terida di ayat 20 dungi na Yesus ma mangalusi nasida ha porosea hamuma nasi duru ni debatai ima ulaun lomoni rohana. Artinya yang dituntut Yesus di sini porseai, ha porseai bahwa sama hak mahakna saburju-burju ni jol marotu gerejaon sabelga-belga ni subangan na tu rumah dinas ni padita ikon nomor 2 doi ini jami tato namanginda na perjulu ikon Yesus do roti hanguluat diau. Bukan berkata bahwa semua deposito munai, tanah munai, usaha munai, SK di pegawai negeri naung di bang sumuti, dok na ibang BRI misalnya, dan boy umargai sian hatani debata ima hatani debata logos nagabi Yesus nuai nagabi jolma jalak naing pasahaton ni Yesus ma diri naing tuhita kadung ido turpukon pamasukon dama tu hitai ido molo taide mamuse diaya berikutna dia 45 na tersurat do dia kapanurirang na pinuran di debatama na sida saluguna ganuk na manangihon amai jalan marguru tu ibana ido na rotuau artinya bahwa kita semua yang di sini harus sadar molo sahak piau tu gerejaon molo cinta hiya piau tu Yesusi ikut sadar do ala natinugihon manang ditaiti debata artinya songono dua manginang dang ala ni jagotai dang ala ni moratta dang ala ni jagota berbisnis benabu hita hudul tenang dison jadi sahak mahita muse dia obat plonom dang dung adong nian namar nida amai holan ibana na rosyad debata ido namar nida amai salah satu yang dijaga oleh ayat ini adalah unang pola porsia hita molo dong peak kana asing madok aku ngajupang do debata sono mayo tuew da dong hola Yesus do nahya jupang do debata ala se benua gijang do ibene rok ido na ido namanginang dunge 27 tutu situ na ulo tuhamu na porsia ido naung gabe na puna hanguluan na sariling-liling na amang inang duk sadar kita nomor sadar dia minggu tu parapat nomor sadar dia haluar sejebu lawar minggu jadi moloon amang inang tutu situ na tuhamu na porsiai naung gabe na puna hanguluan na sariling-liling na holani do dipanggil Yesus porsia kita 100% porsia dungi didok manusia obat puluelu audo roti hanguluan bahwa dan na idok ko Yesus tu hita bahwa tidak perlu semua itu alai audo aladak kola di portibio kamu amanginang lu jemai ngolope obat puluh umurmu 50 ono puluh 70 tetapi bukan hanya di dunia ini hamu ido nak saya tabo-tabo ni sial langon laos migoma do spaghetti berdomu tiap hari yang langi tong nama nasa-nasai jauh mai monding do muse ido amang benar dia obat pulusia berkamu ayo obat pulusia namangan manaido opumuna di parorosihan jadi bohaina artina benna songono peki jam ni Yesus idokon na idokon aka ruasido tu Yesus ai amaro nang binemu Yesus ayang ko masalah na ilaku hami mangan holan berhiti-hiti 5 roti do 2 ikan dia jadi opung nami nyepe betiap hari
rolo manna tuhami ima molo dison di opak Musa ay sa Musa deh merungutungu dengan sida Roma Tuhan Yesus dan sarupa manna na tu opung munai do sonarion molo manna na tu opung munai ima na tu bangsa Israel di perhorsihan mate do benon ni dan arok hubungan ni do hanguluan na sora sudah bahasa para na ano mang adong masih life everlasting dohot eternal life artinya rapak hanguluan na sudah marhite-hite na makaporseai Yesus songoro di hanguluan hola nido dipangido mau hidup kita hidup selama-lamanya di bagasa kaporseaon jelatabu di portibion odo haporseai Yesusi ido na dison alana persatokina do hamorauni persatokina do idahani molo kay makalang roti penoy persatokina do roti alanido naksajago-jago ni putana jului mate do kan alani hita di paingon molo pi komate do hita tapi ingat bahwa hidup ini dakola no kalujota adong dole ni debata tikki di portibio pe hita lianon na doi ido benda ido 50 odo roti na tua siap benua gijang asa unang mate na mga kosa di sidoon yang gue jaket kita di batu rakyat DPR 50 on nama dok doi odo roti nama ngulu na tua si berdua gijang dang mermungu tong Israeli waro sa berdua gijang hutan do bapak metu kekau si Jose si Maria inna do na buiro kita songonin wae Muhammad makaholongi musuh tetapi ketika kita yakin bahwa Yesus adalah roti kehidupan porsea mahamu hola porsea do porsea hamu mampu do hamu makaholongi musuh bahasa bui amang haholongan musuman taksong leader maksud tidak tertusomha jadi alanya ala huanggap tong doi nani tugihon ni debata ala ibana jol mana susadar dope ido benne ko si haholongan alani do haholongan mamusuh di patujolo ni sabita ta amanginang ima nasa Jeremia 30 ayat 30 sampai 34 jelas tu di sini. Jadi lehonokuma patiki tu bagasan rohamuna jale surat tonokumai tu bagasan asa naung di surat to debatado pati nai hatanai tu bagasan rohatta ido nanai wujud tonon di debata merhite-hite anak Tuhan Yesus Kristus ido benda didok di ayat 34 ni epistel tai amang inang ido di si marpamuati doso rohaku mida sa aton nasida jaladangbe ingotokku dosa nasidai di ayat 51 dipatakas Yesus muse audo roti na mangulu na tua siap benua gijangi manang ise na mangator rotion ido mangulu salileng-lilengna iya roti silehonokki bain hangulu ni portibion ima dagiku jarang khotbah mengatakan bahwa kita mangulu juga atau bahagia di portibion sakui hamu ma ayat 50 namang berkamu 50 sada cebi iya roti silehonon ni Yesus bain hanguluan ni portibion berkamu nih hanguluan ni portibion ima dagiku ayat 52 didok manguse dungi marsual maka jahudi sama nasi dan innama behama behanon ni halakon mangalihud daging nai panganotta gudang do hal naso mungkin didok debata song nama kaholongi musuhi alai ko sifatu pawad di hola sera do kerjota porsea hola ni do mangina gudang do buhama menon ni halakon mingiri ka do tong bagabe kanibal makan dagi kom mapangan murir hom mainum ala dang mernida mata ni haporsiauna dang yakini bena penyertaan Allah melalui anak Tuhan Yesus Kristus dungi gabe daging dungi panganom mai dang yetusi anggoon dan pola dimuruki Yesus beon anggo sebelumna ditikina marungutungu tia lagi unang marungutungu tamu ina Yesus do anggo ondak pola dokon unang marsual-sual unang berbeda hamu tetapi kalau tentang kebenaran dan pola diorai Yesus berbeda di son dan pola diorai dan pola disetujui artinya mulwarong na mangalo haporsiota nebu do hita mempersual koni alai unak pola di persual kien do dapat masalah pinallo botang udah pinallo teh pinahan lu apalah masalah pinallo pe suri Facebook ni tu di pinallo sa perong festival ke pinalloan nasional nene lo disi
Lo mau nah halaki maka hamur na puna saparapato do samusiron. Lo disi. Di ayat 50 jadi do Yesus matuna sida tutusidiro hatakot tu hamu. Tung na sedapot tamu hangoluani molo so di pangan hamu dagingnya nak dicolmai jala di inupamu mudar nai. Hataridaan ni asini rohani debata natapatu pada huriat terlubu biaka BP ima perpanganan nabadia perjamuan kudus di sido hidup benar di dok tiki mangaleon jalo hamuma jala pangamma dagi kudoi dan leon tu hamatian humoko pamu ima na mangaramoti dohot pahot hon rohamuna maka porsia ibana asa dihamu aina hanguluan na sora sudah inum hamu masyanon mudar kudoi nani usehon tu hamatean umoko pamu bahen hasesaan di dosa muna ima na mangaramoti dohot pahot hon rohamuna maka porsia ibana asa dihita ahidokon hanguluan na sora sudah ido molotaida di ayat 54 rak mahita majaha manginang ahidok di siamang ayat 54 3 ya. Amin martangi yang mahita. Moliate ma ale Tuhan di berita nauli naung sa tuhami marhite-hite buku ni si Johanneson. Martangi aku mapiliata martangi yang mahita. Ali debata amana mina di belu akijang. Hodo haruruan di salut sidehon lehon na dinggan dot nasa uli basa na mauli utus kupasahat hami ma siyan na nilehon nitu hami pilihan na mituo say jalo may niliwak na utus di julong pasu-pasu may jalaramoti asa uparahasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni Uriam dohot di Portibyon buhay marohan nami marhidi din asalam muta dahami kudang ni si lehon-lehon mito hami asalam girgir hami mandok mau lihat itu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanamin di belu agijang sabi ngarbadi maguaram sero maharajon sesatu malo roham di banu atungaon songon na di banu agijang lehon matuhami sadarion hanguluan siabari sesama dosa nami songon panesa nami idusan idungan na mardusa tuhami unak kami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangalu. Mulak mahamu di begasad dame calo hamuma pasu-pasu siap Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaworhon ma damena tutodim amin.